Wel, os fatha croeso i'r oedfa heno, yn enw'r arglwydd Iesu Grist. If you need translation, I'm the person who's translating. So I'm not there yet, but I will get there soon after the announcements. Croeso, cynnes i chi, beth yn cael gweld me Emyr. Yn arwen i heno, ni'n dymuno bydd Duw yn bendithio Emyr ac yn bendithio ni wrth i ni gyd addoli. Cofiwch bod paned ar ôl roedfa, ac yna yn ystod yr wythnos, fel lle chi'n gwybod yn barod, cwrdd gweddi, fan hyn nos Fawrth, am gwarter i 8, nos Fercher, darganfod Cristnogaeth, a cofiwch am hynny, a gyda cyfle i drafod emyn gyda Wyn ar-lein dydd Iau a'r clybiau dydd Gwener. Fi'n meddwl di sadwrn nesaf bod brecwast dynion. Fi'n siŵr bydd yna fwy o ddanylion am hynny maes o law. A'r Sul nesaf, cofiwch bydd Emyr, bydd Emyr ddim yn y bore dydd Sul, mae Gwydion arwen i bore Sul nesaf, ac yna am 5 o'r gloch pnawn dydd Sul nesaf, fydden ni'n cyfarfod yn Minster am yn oedfa bedydd pryd hynny, felly cofiwch am y newid yna. Hefyd, blaen rybydd, bythefnos sydd ddo, yr 8fed o Chwefror, am hanner ar 12 ar Bnawn Dydd Sadwrn, fydd yna gyfarfod aelodau fan hyn. Os chi ddim yn gallu bod yna, plis rwch gwybod o flaen llaw. Cofiwch, mae castiad y mis cyfle ola i'r rhoi yn mynd at waith UBM y Beach Missions, gath fwy o bodaeth yna i rhannu yn ystod yr wythnos ar ebost ag ar y WhatsApp, fi'n meddwl. Dyna'r coeddiadau. Newn ni droi at Dduw mewn gweddi. O arglwydd Dduw, ni'n diolch i ti bod ti wedi gosod diwrnod i ni ag amser i ni i gasglu ynghyd gyda'n gilydd, ac arglwydd ni'n diolch i ti bod ti'n gwybod beth ni fel, bod ni'n bobl sydd angen yr amser i roi i ti, bod ni'n bobl anghofus, yn bobl gwan, ac ni'n diolch yn dy drefen di bod oedfa gyda ni nawr i gasglu ynghyd, i ddathlu dy atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist, i ddathlu y gwaith mae wedi cyflawni drosto ni, ac hefyd i gan i clod i ti, i osod cwmpawd yn calonnau ni yn y cyfeiriad cywir, ac arglwydd i uno gyda'n gilydd, i elwa o gymdeithas yn gilydd, gyda'n gilydd, i gymryd nerth o'r ffaith bod ni yma gyda'n gilydd fel eglwys i thaddoli di. O Dduw, ni'n gweddio i ti i siarad yn ni trwy dy air di, i ddefnyddio y moddion gras mae ti'n rhoi yn ni, y mynef fydden ni'n canu, wrth ni weddio a gwrando ar dy air di'n cael ei ddarllen, a bydde fe bydd a lles i ni. Ac arglwydd yn gweddio bydde ti'n helpu ni ddefnyddio'r mwyaf o'r cyfle i uno gyda'n gilydd yng Nghrist fel eglwys a dod o dan dyfendith di gyda'n gilydd heno. Arglwydd yn gweddio felly ti fod gyda Emyr yn agos iawn wrth y fe yn harwen ni, a ni hefyd i baratoi'n calonnau ni am y gair wyt ti wedi paratoi'r yn cyfer ni. Ie, fel bod ni yn gadael yn bobl llawn ffydd, llawn gobaith, llawn sicrwydd o'r hyn wyt ti wedi wneud trosto ni, o'r hyn wyt ti yn gwneud. Fel glon ni bore yma, hwn wyt ti'n mynd i wneud rhyw ddydd. Ie, bod ni yn barod i gyflawni'r gweithredoedd da, wyt ti wedi paratoi'r yn cyfer ni yr wythnos hon. O Dduw, ar gyfer hynny, mae angen dy drygaredd di. Ac felly ni'n dod yn waglaw, yn unig, yn cynnig yr arglwydd Iesu Grist, ac yn dod yn ei enw a'i heiddiant ti. Amen. Diolch, Rodri. I'm not there, but I will get there soon. Geiriau addas iawn heddi, a gwneud y gwir, efo testunau bore yma a heno. Dyna yw
bywyd y Cristion, ynddo fe? I'm not there yet, but I will get there soon, trwy nerth Duw. Ni'n mynd i ganu emyn efo'n gilydd. 169. O am gael ffydd i edrych, gyda'r angylion fri, i drefn yr iachawdwriaeth, dy'r gelwch ynddi si. Drwy natur mewn un person, yn anwahanol mwy, mewn pirdeb heb gymysgu yn ei perffeithrwydd hwy. O fenaid gwel a fasrwydd y person rhyfedd hwn. Dy fywyd mentra arno ac arno rhod y bwn. Mae'n ddyn i gyd ymdeimlo a holl wendidau i gyd. Mae'n ddew i gario'r orsedd a'r ddiafol cnawd a byd. Nw'n ni sefyll i ganu dy'n gilydd. O'n i barhau heno yn ein cyfres ni ar y frwydr ysbrydol, neu'r rhyfel ysbrydol. Ar y foment, ni'n ystyried rai o'n gelynion ni fel Cristnogion. A'r tro diwetha, o'n i'n edrych ar y diafol. Dyna lle wnaethon ni ddechrau'r gelyn cyntaf, y diafol. A felly fi'n siŵr bod sawl un ohonoch chi wedi dyfalu, hyd yn oed heb help yr emyn diwetha fanna, bod ni'n mynd i troi nesaf at y cnawd. Ac, os dyw a'i mynd tro nesaf, byddwn ni'n meddwl am y byd. Dyma rai o'n gelynion mwyaf ni, fel Cristnogion, y diafol, y cnawd a'r byd. A felly heno ni'n meddwl am ein cnawd ni. Ac fel mae pethau wedi gweithio allan, o'n i ddim wedi trefnu fel hyn, ond pwnc addas iawn o ystyried y testun bore yma. A ni'n mynd i ddarllen felly o lythyr Paul at y Galatiaid. Galatiaid pennod 5 ac adnodau 13 i 26. Galatiaid pennod 5 a dechrau'n adnod 13. Dyma air Duw. Fe'ch galwyd chwi gyfeillion i ryddid. Ond yn unig, peidiwch ag arfer eich rhyddid yn gyfle i'r cnawd. Yn hytrach, trwy gariad, byddwch yn weision i'ch gilydd. Oherwydd mae'r holl gyfraith wedi ei mynegu yn gyflawn mewn un gair, sef yn y gorchymyn, car dy gymydog fel ti dy hun. Ond os cnoi a darnio'ch gilydd yr ydych, gofalwch na chewch eich difa gan eich gilydd. Dyma rwyf yn ei olygu. Rhodiwch yn yr ysbryd
ac ni fyddwch fyth yn cyflawni chwantau'r cnawd. Oherwydd y mae chwantau'r cnawd yn erbyn yr ysbryd, a chwantau'r ysbryd yn erbyn y cnawd. Maent yn tynnu yn groes i'w gilydd, fel na allwch wneud yr hyn a fynnwch. Ond os ydych chi'n cael eich arwain gan yr ysbryd, nid ydych dan gyfraith. Mae gweithredoedd y cnawd yn amlwg, sef peteindra, amhurdeb, anlladrwydd, eilyn addoliaeth, dewiniaeth, cwiryla, cynen, eiddigedd, lludio, ymgyprys, rhwygo, ymbleidio, cenfigeni, meddwi, cyfeddach a phethau tebyg. Rwyf yn eich rybuddio, fel y gwneithim o'r blaen, na chaiff y rhai sy'n gwneud y fath bethau etifeddu teyrnas Dduw. Ond ffrwyth yr ysbryd yw cariad, llawenydd, tangnefedd, goddefgarwch, caredigrwydd, daioni, ffyddlondeb, addfwynder, hunan ddisgyblaeth. Nid oes cyfraith yn erbyn rhinweddau fel y rhain. Y mae pobl Crist Iesu wedi croeshoelio'r cnawd ynghyd â'i nwydau a'i chwantau. Os yw ein bywyd yn yr ysbryd, ynddo hefyd bydded ein buchedd. Bydded i ni ymgadw rhag gwag ymffrost, rhag herio ein gilydd, a rhag cenfigeni wrth ein gilydd. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Ganwn ni nesaf o'r atodiad. Rhif 9 yn yr atodiad. Datgyddiau i mi'n gyson, y groes a'r galfari, y man lle rwy ti'n canmol dy gariad ata fi. Datgyddiau i mi'n araf i lygad gwan fy ffydd, yr hoelion a'i trywanodd, yr rhai am gwnaeth yn rhydd. Na ni sefyll i ganu.
Gan i weddiod yn gilydd. O arglwydd ein Duw, rydyn ni yn diolch i ti am y groes. Yn diolch fod yr arglwydd Iesu Grist wedi dod i'r byd mwyn marw ar groes. Diolch fod wedi ei eni ac wedi tyfu yn ddyn a wedi byw bywyd gwbl berffaith. Fod erioed wedi rhoi fewn i demtasiynau y diafol. Diolch fod chwaith erioed wedi chwennych a teimlo chwanta'r cnawd yn ei arwain at bethau anghywir. Diolch fod wedi parhau ar hyd ei fywyd yn gwbl berffaith, yn gwbl bechod. A da ni'n rhyfeddu unwaith eto. Wrth i ni feddwl amdano fe yn mynd o'i wirfodd i'r groes. Yn rhoi ei fywyd i lawr. Yr oen di-fai a di-nam yn cael ei aberthu drosto ni. Arglwydd ni'n rhyfeddu unwaith eto wrth feddwl am yr arglwydd Iesu Grist, y mab tragwyddol, wedi dod yn gnawd ac yna yn dioddef yng ngwres y dydd a gwaed yn diferu oddi arno fe. Yn gwynebu cywilydd a gwatwar y bobl. Ond dad yn gwynebu dy gasineb di at bechod a dy gos perffaith di yn erbyn pechod ynddo fe ei hun. Arglwydd ni'n diolch i ti am y groes. Ac yn diolch i ti oherwydd yr hyn mae Crist wedi ei wneud. Oherwydd bod wedi mynd i lawr i'r bedd. Ac yna wedi atgyfodi. Ni'n diolch bod ni nawr, fel petai'n farw i bechod a phechod wedi colli ei afael arno ni. A da, ni'n diolch bod hyn yn dod trwy ffydd. Ac arglwydd ein dymuniad ni nawr yw byw dy fwyn di. Ac eto arglwydd ni'n cyffesu mor aml bod ni'n ffeindio'n hunan yn methu yn hyn. I ni'n llithro i'r llaid, ni'n cwympo, yn baglu, yn meso lan dro ar ôl tro. Arglwydd ni'n diolch i ti bod na faddeuant i'w gael gyda thi. Yn diolch fod gwaed yr arglwydd Iesu yn clirio'n beia ni, beia'r gorffennol, y presennol a'r dyfodol hyd yn oed i'r rhai sydd yn glynu wrtho ti. Ond dad, helpa ni nawr. Arglwydd i ni, wrth feddwl am y frwydr yma ni ynddo fe, ni'n gwneud hyn achos bod ni eisiau help. Ni eisiau deall yn well beth yw'r problemau a'r peryglon sy'n gwynebu ni, a hynny fel bod ni yn gallu brwydro'n dda, a fel bod ni'n gallu dyblesio di. Arglwydd, a wneud i heno felly nawr, trwy dy air. Arwain ni yn hyn os gweli di fod yn dda. Arglwydd i ni'n dal i weddio dros ein byd. Arglwydd wrth i ni feddwl am y rhyfel ysbrydol, ni'n gwybod fod yna frwydro corfforol yn digwydd. Ni'n diolch i ti am yr llygedyn bach o leini yn Gaza ac yn gweddio nawr am heddwch yno. Dad, i ni'n... ni ddim yn gwybod beth i weddio mor aml am ein byd ni. Yn gweld pobl yn byw ei mwyn nhw 'u hunan. Ac yn ymddwyn mewn ffyrdd ffiaidd at ei gilydd. Arglwydd, a wneud i ddod ag edifeirwch. A wneud i
anfon dy ysbryd glân di a galw pobl i ryddid, galw pobl i fywyd newydd, bywyd o gariad, bywyd yng Nghrist. Arglwydd, helpa ni, mae gennym ni i gyd yma ein gwendidau, mae gennym ni gyd ein brwydrau personol. Arglwydd, ro'n nerth i ni, bob un, yn ôl yr angen. Amen bod ni'n gofyn yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganwn ni eto rhif 2 yng ngrymal 2. Popeth gwerthfawr fi yn fy mywyd i. Popeth mae'r byd yn brwydro i'w gael. Pethau yn elw fi nawr yn golled si. Gwastraff yw i gyd ers ennill Crist. Na ni sefyll i ganu. A falle bod rai ohonoch chi, yn sicr yr haneswyr yma heno,
yn gyfarwydd efo'r term pumed colofn, fifth column. Os ddim, peidiwch poeni, mae'n derm, mae'n rhaid fi wneud bach o ymchwil yn hun, term sydd yn wreiddiol yn dod o'r ryfel catre yn Sbaen, nôl yn ystod y 30au o'r ganrif diwetha. Yn ôl pob tebyg, beth ddigwyddodd oedd fod yna gadfridog, General Mola, ac oedd ganddo fe 4 colofn, 4 grŵp o filwyr yn marcho at Madrid. Ond yna, nath ei gyhoeddi fod ganddo fe 5 colofn, hynny yw grŵp arall o filwyr, tu fewn i'r ddinas. Ac yna yn yr ail ryfel byd, nath y term yma ddal gafael, y syniad yma o 5 colofn, yr 5th column. Hynny yw, o fewn dinas, neu o fewn gwlad, fod yna elyn cudd. Y gelyn tu fewn i'r gatiau, fel petai. Yr gelyn dirgel yma, cuddiedig yma, sydd yn brwydro ac yn tarfu ac yn gwanhau o'r tu fewn. Nid o'r tu fas. O'n i'n meddwl am y tu fas tro diwetha yn dod y diafol. A mae yna fwy o elynion tu fas, o'n i ddod atyn nhw eto. Ond y newyddion gwael sydd y fi heno, yw yn y frwydr ysbrydol, mae yna 5 colofn, mae yna gelyn tu fewn. Mae pobl yn dweud weithiau, I'm my own worst enemy. Wel, dwi ddim cweit mor wael â hynny. Ond mae'n elfen o wirionedd fan hyn. Dyw'r gelyn yn y frwydr yma ddim just mas fyna, mae mewn fan hyn. Mae rai pobl yn y gorffennol, wrth geisio byw y bywyd Cristnogol, maen nhw wedi cymryd yr cam drastig yna o cloi ei hunan allan, i ffwrdd o'r byd, ynddo fe? Cael pawb arall mas a trial bod ar ben ei hunan gyda'r arglwydd. A chi'n deall pam bydd rhywun eisiau gwneud hynny, ond dyw hynny ddim yn datrys y broblem ydy, achos mae'r gelyn mewn fan hyn, yno fi fy hun. Y cnawd. Mae Paul yn sôn amdano fe fan hyn. Ond, y newyddion da yw bod modd curo'r gelyn yma hefyd. Yn wir, mae'r gelyn yma wedi ei guro'n barod trwy'r arglwydd Iesu Grist. Y pwynt cyntaf fi eisiau ni ystyried heno yma yw y llwybr. Hynny yw, beth yw'r llwybr mae'r arglwydd wedi'n galw ni i'w ddilyn? Mae Paul yn gwneud yn glir fan hyn yn dydy fod y Cristion yn berson sydd wedi cael ei hachub i rhywbeth. Adnod 13. Fe'ch galwyd chwi gyfeillion i ryddid. Mae'r Cristion wedi cael ei galw i ryddid, ein galw i fywyd newydd, wedi cael ein galw i gerdded llwybr penodol. Bywyd buddigoliaethus. Bywyd wedi ein rhyddhau o ganlyniad pechod, a chosb pechod, ac o bwer pechod. Bywyd sydd yn byw yng ngoleuni'r atgyfodiad. Pan mae Iesu Grist yn galw person ato fe ei hun, a pan mae rhywun yn credu yn Iesu Grist, mae'r arglwydd Iesu yn rhoi marching orders i ni. Mae'n dweud, dyma'r ffordd rwy ti i fynd nawr. Ti i gerdded ar hyd y llwybr cul ac ar adegau y llwybr caled yma sydd yn arwain i fywyd. A mae Paul yn disgrifio'r llwybr yma'n dydy mewn sawl ffordd. Mae'n dweud ar ddiwedd adnod 13, ein bod ni trwy gariad i fod yn weision i'n gilydd. Dyna un agwedd o'r llwybr yma. Ni fod i roi eraill yn gyntaf a gwasanaethu ein gilydd. Yn adnod 16, mae Paul yn sôn am, dyma rwyf yn ei olygu, rhodiwch yn yr ysbryd. Hynny yw, ni'n cerdded yn nerth yr ysbryd glân. Ni'n cerdded dan ddylanwad yr ysbryd glân. Mae ysbryd Duw ei hun yno ni.
Mae'n dweud yr un peth eto yn adnod 25. Os yw'n bywyd ni yn yr ysbryd, ynddo hefyd bydded ein buchedd. A'r syniad fyna yw bod ni'n lain o lan gyda cynllun Duw. Bod ni'n marcho in single file fel petai ar hyd y llwybr mae wedi roi. Ac yna wrth gwrs mae dynnu'r restr yma yn adnod 22. Yr ffrwyth yr ysbryd. Nid ffrwythau, un ffrwyth sy'n mynegu ei hun mewn ffyrdd gwahanol, y ffrwyth yma sy'n fod i nodweddu pob Cristion. Ffrwyth yr ysbryd yw cariad, llawenydd, tangnefedd, goddefgarwch, caredigrwydd, daioni, ffyddlondeb, addfwynder, hunan ddisgybleth. Dyma'r llwybr mae Duw wedi'n creu ni ar ei gyfer. Dyma'r llwybr mae Duw wedi'n hachub ni ar ei gyfer. Dyma'r llwybr mae Duw wedi'n rhyddhau ni ar ei gyfer. Yn ein holl ymwneud ni gyda Duw, gyda ein hunan, gyda'r eraill, dyma'r math o bobl rydyn ni fod. Gweision ni'n gilydd. Pobl sydd yn cerdded mewn ffordd sy'n plesio Duw. Pobl sydd yn llawn cariad a llawenydd a heddwch ac yn amyneddgar ac yn ffyddlon ac yn gyson ac yn addfwyn ac yn yr holl bethau eraill yma. Nawr gai ofyn i chi ar y pwynt yma, ydy hyn yn apelio atoch chi? Ydy hwnna'n swnio'n dda i chi? Os ydy mae hynny'n awgrymu fod Duw naill ai wedi gweithio yn eich calon chi, neu fod ar hyn o bryd ar waith yno chi. Achos y gwir yw, mae dim ond pobl Dduw sy'n gallu dymuno y pethau hyn. Mae wedi'n hachub ni a di roi yr awydd yma, yr ysfa yma i ddilyn y llwybr cul yma sydd yn arwain i fywyd. Ydych chi eisiau hyn? Ydych chi eisiau bod eich bywyd chi yn dangos yr ffrwyth yma? Ydych chi eisiau bod chi'n byw llai a llai i chi'ch hunan a mwy i Dduw a mwy mwyn caru eich cymydog? Achos dyma'r llwybr mae'r Cristion i'w gerdded. Iawn? Nawr, mae'n pwysleisio fan hyn fod Paul yn dweud rhywbeth gwahanol iawn i be newch chi glywed mewn lot o gapeli yn ein gwlad ni heddi. Sylwch nawr, os ni'n gallu camddeall y pethau yma mor rwydd, dydy Paul ddim yn dweud, mae'n rhaid i chi fyw fel hyn mwyn dod yn Gristion. Mae'n rhaid i chi fyw yn y ffordd yma mwyn cael eich hachub. Na, mae Paul yn dweud y gwrthwyneb i hynny mewn ffordd. Mae'n dweud, am eich bod chi wedi'ch hachub. Am eich bod chi wedi eich galw. Am eich bod chi wedi eich cyfiawnhau trwy ras, trwy ffydd. Am fod eich pechodau wedi ei maddau. Am eich bod chi wedi eich llenwi ag ysbryd glân Duw. Am eich bod chi wedi eich mabwysiadu yn blant iddo fe. Am eich bod chi un dydd yn mynd i atgyfodi ac yn mynd i etifeddu y deyrnas dragwyddol yma, mae eisiau chi fyw fel hyn. Mae eisiau chi fyw y bywyd gorau gallwn ni ddychmygu. Y bywyd mae Duw eisiau i chi. Nawr fan hyn ni'n dod at yr ail bwynt. Ni wedi meddwl am y llwybr yma sydd o'n blaenau, y llwybr ni'n cael ein galw fel Cristnogion i'w gerdded. Fan hyn ni'n dod i'r ail bwynt sef y rhwystyr. Y rhwystyr. Chi weld, yw'r llwybr yma ddim yn
mynd am dro prynawn di Sul. Nath chi fynd am dro prynawn yma, siwr o fod ddim, oedd y tywydd yma'n gret, oedd e, ond chi'n gwybod beth sydd 'da fi? It's not a walk in the park. Mae cerdded y llwybr yma yn anodd achos mae yna bob math o rwystrau gwahanol yn ein gwynebu ni, ac un o'r rwystrau yw ein cnawd ni ein hunain. Drychwch eto ar adnod 13. Fe'ch galwyd chwi gyfeillion i ryddid, ond yn unig peidiwch ag arfer eich rhyddid yn gyfle i'r cnawd. Mae'r gair yna cyfle, gair milwrol yw e. Mae'n gair sy'n cael ei ddefnyddio am base of operations neu vantage ground. Hynny yw'r lle da i chi osod eich milwyr. A mae Paul yn dweud, mae'r cnawd yn mynd i chwilio am ei gyfle. Nawr, beth yw'r cnawd yma te? Fi wedi sôn amdano fe'n barod, ond beth yw e? Wel, mewn ffordd, yr hen natur ddynol yw be mae Paul yn siarad am yn hyn. Yr natur yna i ni wedi cael ein geni ynddo fe. Y natur yna ni wedi cael, fel Cristion, ein hachub ragddo fe. Ond y natur yna sydd yn dal i fod ar waith yno ni. A wnaethon ni glywed bore yma, os ych chi yma, mae'r cnawd yma, y cnawd yma sydd wedi syrthio i bechod, mae yn lygredig. Mae'n gnawd gwaradwyddus, mae'n gnawd gwan, mae'n gnawd marwol. Ac bod yr arglwydd Iesu Grist wedi ryddhau y Cristion o gosb pechod, ac i raddau helaeth bod ni wedi cael ein ryddhau o nerth pechod, eto yn ein profiad ni o ddydd i ddydd, be ni'n gweld yw mae fel petai rhyw treis, rhyw olion o'r hen fywyd yna yn glynu wrtho ni. Yr hen ffordd o fyw cyn i ni gael ein hachub. Yr hen patrymau yna o fywyd. Yr hen natur, y cnawd yma sydd yn ceisio i o'r glas i'n maglu ni, i'n tynnu ni lawr, achos i ni i syrthio neu i grwydro oddi ar y llwybr. Yn ein gardd ni, adre, pan brynon ni'r tŷ, oedd yna hen bordor mawr, a cyn bod ni'n byw na, fi'n siŵr oedd e'n edrych yn ddigon neis, efo blodec yn y blaen, ond fian iawn dynnu, oedd e jyst yn llawn chwyn. A felly wnaethon ni'r penderfyniad o tynnu'r bordor mawr yma o'na, a cael rhywun i osod gwair yn ei le. Gret, mae'r chwyn di mynd, a mae'r lawnt i lawr, a mae'n edrych yn braf. Ond chwa be, os nag yw i'n torri'r lawnt, ac os chi'n mynd ac yn edrych, chwa be chi'n gallu gweld yn gweithio i ffordd lan trwy'r gwair? Wel, chwyn. Mae'n rhaid yn ddwfn yna bod yna dal rhyw olion, rhyw reiddiau wedi goroesi, ac os nag ydw i'n mynd ati yn gyson ac yn rheolaidd i dorri nhw nôl, mae'n y berygl bod nhw'n mynd i gymryd drosodd. A be mae Paul yn rybuddio fan hyn yw, fel Cristnogion, ni'n gwynebu'r frwydr yma. A fel Cristnogion, mae Paul yn dweud, ni mewn perygl, achos falle bod ni'n twyllo'n hunan weithiau, oedd rai yn Galatia yn sicr yn twyllo hunan i feddwl, wel, os fi wedi cael fy achub, hynny, os mae'r chwyn i gyd i cael ei clirio mas, yna sdim ots o dwi'n byw nawr. Allai wneud beth bynnag fi moyn nawr. A mae Paul yn dweud, na chi wedi camddeall. Mae'r Cristion wedi cael ei ryddhau o bechod. Nid cael ein ryddhau i bechu. Mae Paul yn dweud, peidiwch defnyddio hwn fel ffordd i gymryd mantes o'ch gilydd, i frathu a cnoi a darnio eich gilydd. Mae Paul yn sôn yn adnod 26, peidiwch ag ymffrostio neu herio'ch gilydd neu cenfigeni wrth
eich gilydd. Mae Paul yn dweud, os chi ddim yn ofalus, mae'r pechod yma'n mynd i ddod nôl i fewn. Mae'n y frwydr. Falle'r ffordd gorau o feddwl amdano fe yw fel tug o war. Tug o war rhwng y fi newydd, y gwir fi, yr gwir fi sydd yn blentyn i Dduw ac yn un gyda Christ ac dan ddylanwad yr ysbryd glân, a fi eisiau dilyn y llwybr yma nawr, ond yna yn tynnu yn groes i hynny, mae chwantau'r cnawd. Adnod 17, oherwydd mae chwantau'r cnawd yn erbyn yr ysbryd, a chwantau'r ysbryd yn erbyn y cnawd. Maent yn tynnu yn groes i'w gilydd fel na allwch wneud yr hyn a fynnwch. Nawr beth yw'r pethau yma sy'n tynnu arno ni te? Beth yw chwantau'r cnawd? Mae Paul yn restru rai ohonyn nhw, yn dydy. A beth sy'n dod yn amlwg yn y restr yma yw, dyw chwantau'r cnawd ddim wastad jyst yn bethau corfforol, ydyn nhw. Dyn nhw ddim jyst i wneud efo be ni'n gwneud gyda'n corff, maen nhw i wneud gyda'n geiriau ni, yn ymddygiad ni, ein hagwedd ni, yn gyfan gwbl te. Drychwch eto, adnod 19. Mae gweithredoedd y cnawd yn amlwg, sef beteindra, amhurdeb, anlladrwydd, eilyn addoliaeth, dewiniaeth, cweryla, cynen, eiddigedd, llydio, ymgyprys, rhwygo, ymbleidio, cenfigeni, meddwi, cyfeddach. Hynny yw, beth sydd yn ei fan hyn yw pethau hunanol yn dyfa, pethau sydd yn mynd yn groes i Dduw, yn groes i'w fwriad ar ein cyfer ni. Pethau sydd yn plesio'r cnawd, pethau sydd yn plesio fi, pethau sydd yn ymwneud â'r byd hwn, a'r corff yma, a'r bywyd yma. A pethau hynny sydd yn rhoi fi cyn pawb arall. A pethau hynny sydd yn arwain at ddinistr a at niwed. Pethau ni'n gwybod yn ein calon sydd ddim yn dda. Dyn nhw ddim yn gwneud lles i ni nac i eraill, ond mae rhywbeth yno ni sydd eisiau gwneud nhw ta beth. Fi'n siŵr wrth i ni ddarllen y restr yna, mae yna rai pethau'n neidio mas i bob un ohono ni. Fi'n gweld hyn yno fi. Fi'n stryglo gyda hyn. Ond rhaid ofn bod yna rhywun yma heno'n meddwl, diolch beth, nath Paul ddim sôn am y peth fi'n stryglo gyda mwyaf. Wel, sylwch eto, mae'n rhoi'r restr hir yma, adnod 21, a phethau tebyg. Hynny yw, nid dyma restr cyflawn. Pethau tebyg. Beth yw'r pethau hynny falle yn ein cymdeithas ni sydd yn cael ei ystyried yn ddigon derbyniol, yn ddigon parchus, ond i'r Cristion, engolwg Duw, dyn nhw ddim yn iawn, dyn nhw ddim yn dda. Nawr, gai bwysleisio fan hyn. Mae'r Beibl yn hollol glir fod y Cristion yn dal i bechu. Okay? Pan ych chi'n dod yn Gristion, dyw e ddim yn sydyn iawn yn golygu bod chi yn hollol berffaith a di-bechod. Yngolwg Duw, chi wedi'ch cyfiawnhau. Mae hynny yn rhywbeth unwaith ac am byth. Pan mae Duw yn edrych arnoch chi, mae'n gweld bywyd perffaith Crist a mae'n eich cyhoeddi chi yn gyfiawn ac yn ddifau. Ond mae sancteiddad, yr broses yma o ddod yn fwy tebyg i'r arglwydd Iesu Grist, wel mae e yn broses. I ni gyd fel Cristnogion yn works in progress, a fydd yr broses yna'n parhau am oes. A bydd y broses,
traws newid bach cyson dyddiol yna, dim ond yn dod i ben ar sain yr utgon ola. Felly peidiwch digaloni heno pan chi'n clywed y pethau hyn ac yn meddwl, o fi'n gwneud hynny, neu fi wedi gwneud hyn, neu mae hwn yn wir amdano fi. Achos ni gyd yn pechu. Ni gyd yn stryglo mewn ffyrdd gwahanol. Oes, mae gennym ni'n ffeileddau penodol, am blind spots penodol ni, ond nid dyna mae Paul yn sôn am fan hyn, chi'n gweld, y broblem yw pan ni'n parhau i wneud y pethau yma. Y broblem yw pan ni'n byw mewn pechod. Pan ni ddim yn brwydro. Chi'n gweld be mae'r Beibl yn disgwyl, be mae gair Duw yn disgwyl yw, mae yna brwydr dyddiol, a weithiau byddwn ni'n ennill, a weithiau byddwn ni'n colli yn y frwydr yna o ddydd i ddydd, ond dros amser, yn gynyddol, i ni mynd i fod yn cael ein sancteiddio. A chymod, bydd e fel graff, a bydd e'n mynd lan, a wedyn lawr, a wedyn lan, a wedyn rownd lot, a wedyn nôl lan yn uchel, a wedyn... Ond dros amser, mae'r graff yna'n trendio at sancteiddrwydd, at y llwybr mae Duw wedi osod ar ein cyfer ni. Y perygl, meddwl Paul, yw pan ni'n rhoi lan, pan ni'n stopio brwydro. Wel, os ych chi fel hynny, os ych chi'n stopio torri'r lawnt a jyst yn gadael y chwyn i ddod nôl, os ych chi'n stopio dilyn yr arglwydd, rodion yr ysbryd, ceisio Duw, a gadael i'r pechod yna i gymryd drosodd, mae'n awgrymu bod chi erioed wedi credu yn y lle cyntaf. Chi ddim di deall gras Duw. Chi ddim di deall yr efengyl, a felly mae Paul yn rybuddio na chaiff y rai sy'n gwneud y fath bethau etifeddu teyrnas Duw. Os mae dyma'r llwybr i chi'n byw o ddydd i ddydd, mae'n awgrymu mae dyma'r llwybr chi'n mynd i'w ddilyn tan y diwedd. Y llwybr sy'n arwain nid at fywyd ond at ddistryw. A please, peidiwch meddwl heno bod chi yn immwn i'r broblem yma. Mae Paul yn ysgrifennu at Gristnogion fan hyn. Mae di rybuddio Cristnogion i beidio cnoi a darnio i gilydd. Mae di rybuddio Cristnogion i beidio ag amlygu gweithredoedd y cnawd. Mae di rybuddio eglwys i beidio ag ymffrostio a herio a cenfigeni wrth ei gilydd. Chymod, mae'n siŵr bod ni gyd yn gwybod am eglwysu sydd wedi chwalu, sydd wedi rannu, yr ymblaidio yma, cnoi ar darnio'r cwmpo mas yma, a nid dros y gair, nid dros athrawiaeth, nid dros y gwir, ond dros pethau hollol gwirion. Ni ddim yn immwn. Ni ddim yn tu hwnt i'r perygl yma, achos dyw Paul, cofiwch, dyw e ddim just yn cynghori eraill, ond o fe ei hun, fe ddim yn gwynebu'r broblem yma. Na, chi'n cofio be mae Paul yn sgwennu yn Rufeiniaid pennod 7? Hynny oedd 2 opsiwn dy fi ar lle i bregethu heno. Galatiaid 5 neu Rufeiniaid 7. Nes i am yr easy opsiwn. A Rufeiniaid 7, mae'n gorffen fel hyn. Adnod 21. Paul nawr, yr apostol yn dweud rwyf yn cael y ddeddf hon ar waith. Pan wyf yn ewyllysio gwneud daioni, drygioni sy'n ei gynnig ei hun i mi. Mae'r gwir ddyn sydd ynof yn ymhyfrydu yng nghyfraith Duw. Ond yr wyf yn canfod cyfraith arall yn fy nghyneddfau corfforol, hynny yw yn fy nghrawd i, yn brwydro yn erbyn y gyfraith y mae fy neall yn ei chydnabod. Ac yn fy ngwneud yn garcharor i'r gyfraith sydd yn fy nghyneddfau, sef cyfraith pechod.
Hynny, mae'n sôn am y frwydr yma. Mae eisiau gwneud un peth, ond mor aml yn ffeindio hun yn gwneud pethau eraill. A mae'n dweud adnod 24, y dyn trian ag ydwyf. Pwy am gwared i o'r corff hwn a'i farwolaeth? Duw. Diolch iddo. Trwy Iesu Grist, ein harglwydd. Chi wedi teimlo fel yna? Gobeithio bo chi. Gobeithio bo chi wedi teimlo rhywbeth o'r frwydr mewnol yna. Lle chi eisiau dilyn y llwybr, a chi'n ffeindio'ch hunan dro ar ôl tro yn cael eich rwystro. Chi eisiau gwneud un peth, ond yn ffeindio'ch hunan yn gwneud rhywbeth arall. A fi'n gobeithio bod chi wedi profi hyn, nid achos fi eisiau chi fethu, a nid achos yr poen a'r cywilydd, a'r eogrwydd sy'n dod o bechu, ond os chi wedi teimlo'r frwydr, yna unwaith eto, mae'n arwydd yn dydi o waith Duw yn y galon. Felly pa obaith sydd i ni? Wel, mae Paul di ateb yn Rufeiniaid 7 yn barod. Pwy am gwared i o'r corff hwn a'i farwolaeth? Duw. A fan hyn ni'n dod i'r pwynt ola. Y nerth. Siwd i ni'n mynd i wynebu'r gelyn yma? Siwd i ni'n gallu curo y gelyn yma sydd tu fewn i ni? Wel, Galatiaid 5, adnod 24. A mae pobl Crist Iesu wedi croeshoelio'r cnawd ynghyd â'i nwydau a'i chwantau. Os yw ein bywyd yn yr ysbryd, ynddo hefyd bydded ein bichedd. Mae Paul yn atgoffa ni o'r newid sydd wedi digwydd i'r Cristion yn dydy. Mae'n sôn gyntaf i gyd am ein marwolaeth ni. A mae Paul yn aml yn dydy yn atgoffa ei ddarllenwyr o'r ffaith bod y Cristion wedi marw gyda Christ. Mae Christ wedi diodde, wedi aberthu ei hun, mae wedi cymryd y gosb, cymryd canlyniad pechod, mae wedi pentyrru ein pechod ni arno fe ei hun, ac yna wedi mynd a'n pechod ni lawr a'i gladdiau yn y bedd. Ond mae Paul fan hyn yn dweud rhywbeth chydig bach yn wahanol yn dydy. Nathach chi sylwi? Mae'n dweud fan hyn, nid jyst bod ni wedi cael ein croeshoelio gyda Christ, ond mae pobl Crist Iesu wedi croeshoelio'r cnawd. Yn ei beth mae'n dweud yw mae ni hefyd sydd wrthi yn croeshoelio'r cnawd. Ni sydd yn rhoi ein cnawd a'r hen natur yna i farwolaeth o ddydd i ddydd. A mae'r darlun yna o groeshoeliad yn un trawiadol, nag yw e? Pan chi'n meddwl am beth oedd yn digwydd wrth i berson gael ei croeshoelio. Oedd yn rhywbeth cyhoeddus yn doedd, a mae edifeirwch a newid yn rhywbeth cyhoeddus, yn rhywbeth sydd angen bod yn amlwg i weld yn ein bywyd ni. Oedd croeshoeliad yn rhywbeth poenus. A mae rhoi pechod i farwolaeth yn boenus. Mae troi ffwrdd o'r pethau yma sydd yn aml yn plesio ac yn teimlo'n dda. Mae'n brofiad anodd. Oedd cael eich croeshoelio yn rhywbeth araf. Yn aml yn rhywbeth oedd yn para am amser hir. A mae rhoi pechod i farwolaeth yn broses sydd yn mynd i fynd ymlaen ac ymlaen ac ymlaen tan ddiwedd ein bywyd ni. Ac oedd croeshoeliad yn rhywbeth terfynol. Ni wedi gweud sawl gwaith, oedd y Rufeiniaid yn gwybod beth o'n nhw'n gwneud yn rhoi rhywun i farwolaeth. Ond chi'n gwybod, mae'r un peth yn wir fan hyn.
Mae pobl Crist Iesu wedi croeshoelio'r cnawd ynghyd â'i nwydau a'i chwantau. Bob dydd i ni'n rhoi'r hunan i farwolaeth. Bob dydd ni'n cyffesu ein hangen ni. Bob dydd i ni'n dewis y llwybr anodd fod e'n brifo ac fod e'n cymryd amser a weithiau ni'n llwyddo a weithiau ni'n methu. Ond oedd croeshoeliad yn derfynol a mae hwn yn derfynol. Ni'n mynd i gyrraedd yr ochr draw. We're not there yet. But we will get there. We will get there soon. Felly mae Paul yn atgoffa nhw o'i marwolaeth nhw yng Nghrist, ond hefyd, fel glywon ni bore yma, mae Crist yn fyw. Ac i ni nawr trwy ffydd wedi cyfodi gyda fe yn nerth yr ysbryd glân i fywyd newydd. Ac os yw ein bywyd ni yn yr ysbryd, ynddo hefyd bydded ein buchydd. Chwel, ni ddim yn gwneud hyn yn ein nerth ein hunan. Na, ffordd y cnawd yw hwnna. Ffordd y cnawd yw wneud pethau yn eich nerth eich hunan. Ffordd y Cristion yw gwneud pethau yn y nerth mae Duw yn ei roi. A diolch beth, mae'r ysbryd sydd ar waith yno ni yn gryfach. Mae'n gryfach na'r byd, mae'n gryfach na'r diafol, mae'n gryfach na'n cnawd ni. Dyma'r unig ffordd ni'n mynd i lwyddo yn y frwydr yma. Dyma'r unig ffordd ni'n mynd i gerdded y llwybr a parhau gweithaf yr rwystrau yw trwy atgoffa'n hunan o hyd ac o hyd na fi wedi marw gyda Christ a fi'n byw trwy'r ysbryd. Wrth i ni'n wneud hynny, ni'n gallu gwasanaethu eraill. Wrth i ni'n wneud hynny, ni'n gallu marw i'r hunan a byw iddo fe. Wrth i ni'n wneud hynny, ni'n gallu byw bywydau sydd yn plesio Duw. A ni'n tynnu at y diwedd. Dyna elyn arall, a mae'n y fwy i ddod. Mae'r gelyn yma yn gwynebu ni i gyd, peidiwch twyllo'ch hunan. Ond dim ond un ffordd sydd i guro y gelyn yma, sef trwy yr Efengyl. Ond fi eisiau gorffen efo un sylw ola. Achos ni wedi bod yn ffocysu heno'n ar y frwydr bersonol. Oedd rhaid gwneud felly, achos ni'n sôn am fy nghnawd i. Mae'n brwydro ni gyd chydig bach yn wahanol i'w gilydd. Ond rhaid i ni beidio colli golwg ar y ffaith bod ni nawr yn rhan o eglwys. Ac bod Crist wedi ein galw ni yn bersonol i ryddid, wedi'n galw ni yn bersonol i ddilyn y llwybr, ein galw ni yn bersonol i dyfu mewn sancteiddrwydd, mae wedi galw ni wneud hynny gyda'n gilydd, fel corff. A felly, beth yw eglwys? Wel, casgliad o bechaduriad. A fi'n meddwl bod e mor bwysig bod ni'n cofio hynny wrth i ni orffen heno. Mae pob un Cristion yn brwydro yn erbyn y cnawd. A ni'n ymwybodol yn brwydro personol, gobeithio. Ond ni'n gallu colli golwg yn aml ar frwydro pobl eraill yn dyn ni. Rhaid i ni felly fod yn amyneddgar. Rhaid i ni fod yn faddeugar. Rhaid i ni fod yn weddigar. Mae pob un Cristion arall yn gwynebu brwydr just fel ni. Felly byddwch yn amyneddgar gyda nhw. Chi ddim yn gwybod be yn union maen nhw'n gwynebu ar hyn o bryd. A fel Cristnogion, ni yn mynd i lithro, ni yn mynd i fethu, ni yn mynd i siomi'n gilydd. Mae yna degau lle ni'n mynd i meso lan, ni'n mynd i frifo'n gilydd, a ddim bod yr hyn ni eisiau mwyn ein gilydd. We're going to drop the ball, a stym o sgoi hynny, ond mae eisiau ni faddau. Mae eisiau ni fod yn barod i faddau. A mae eisiau ni fod yn weddigar, mae eisiau ni weddio am ein hun, gofyn am nerth bob dydd yn y frwydr,
Mae eisiau ni weddio dros yn gilydd hefyd yn does. Clywed iddo fi. Amen. Amen. Yn emyn ola ni, henoe rhif 602. Cyfarwydda fy enaid arglwydd. Pan fwy'n teithio ymlaen ar hyd llwybrau, cilion dyrys anodd sydd i'w cerdded yn y byd. Cnawd ac ysbryd sy'n rhyfela. Weithiau cariad, weithiau cas. Ton ar don sydd yn gorchuddio egwyddorion nefol ras. Cil yw'r llwybr i mi gerdded, isfyllaw mae dymder mawr. Ofn sydd arnaf yn fy nghalon rhag i'm troed fyth lithro i lawr. Yn dy law y gallaf sefyll, yn dy law, do fi'r lan. Yn dy law beth ni ddiffygiaf, nad ydw i fi, ond gwan. Disg i'm gerdded trwy'r afonydd, na'n dychrynner gan y llif, na bwy'n ildio gyda'r tonnau temptasiynau fwy na rhif. Cadw ngolwg ar y bryniau uchel, heir tu draw i'r dŵr. Cadw ngafael yn yr afon ar yr Iesu, yr blaenaf ŵr. Yn ei sefyll i ganu. Arglwydd i ni. Ond diolch i ti am y geiriau hynny. Mae'r Apostol Paul yn sgwennu mewn man arall fydd yr hwn sydd wedi dechrau gwaith da
yno ni yn ei gwblhau erbyn dydd Crist. Ac arglwydd dyna yw ein unig obaith ni, yw dy fod ti wedi'n galw ni, ac gweitha'r frwydr, fod yna degell i ni yn syrthio ac yn petruso ac yn ofni, dy fod ti yn mynd i gwblhau dy waith yn ein calon. Ac arglwydd, ni'n gweddio nawr y bydde di yn ein nerthu ni, yn codi'n golwg ni at yr arglwydd Iesu ac yn ein llenwi ni ar ysbryd glân. Helpa ni i fod yno yn weithgar, yn rhoi farwolaeth yr pechod yma, yn croeshoelio'r cnawd a'i chwantau, yn torri'r chwyn allan o'n bywydau ni. A'r cwbl arglwydd yn y nerth rwy ti'n rhoi, ac gogoniant i ti. Ac yn awr bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, i aros gyda bob un ohono ni, o'r awr hon ac hyd byth. Amen.